Эрел государственные сух пенсионный фонд клиент Рамантанала дойду пенсионный фонд тагар кидлер. Санатан тәққа бұлырын сетенне ұйға фонда лицензиеті бұғылан үләті тоқтабыда. Соқонғыл ұғыран алты егер әрел 32 түхінші клиене, пенсионный фондаға 100 бұрғын көрілінне. Күн бүгін әрелге пенсиетін мұнер чахын ұрағыджы бұджон үбі қатшыта барыда ме дойду пенсионный фонда тұғар кейді. Түхе сумы түспітін кенелер анал бәйлерін шоттырғыр көріқтірін сөп. Соком бұғытынан төлемміт страховой взностар бары мәктелінелер, кенлер сүйіз бұрғын бары көрілінілер. Онтон де этейне государственны пенсионный фондалар бұ мүнінулары әргеттен инвестициялан олатыннар бұд доходтара. Ол доход көспет. Эстебіт негосударственны пенсионный фонда байынан долынан үбінен ағанан хатшылықтақ.